Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar sobat? Bagaimana kabar Anda hari ini? Semoga dalam keadaan sehat dan tetap dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di video kali ini saya akan memberikan tips cara mengobati radang tenggorokan, batuk dan juga keringat dingin menggunakan dua bahan herbal ini. Tapi sebelum kita lanjut, bagi Anda yang belum berlangganan di channel ini, silahkan klik tombol subscribe dan juga loncengnya agar Anda tidak ketinggalan video update terbaru dari channel ini. Dan apabila sekiranya video ini bermanfaat, silahkan Anda bagikan ke media sosial teman-teman Anda agar teman-teman Anda juga tahu apa yang Anda tahu. Yang pertama, 2 buah siung kencur yang sudah dikupas dan juga sudah dicuci bersih. 2. 1 buah jeruk nipis. Apabila jeruk nipisnya sekecil ini, Anda cukup hanya menggunakan 1 buah saja. Dan apabila jeruk nipisnya agak besar, Anda cukup menggunakan separuh jeruk nipis saja. Yang pertama, potong-potong kencur menjadi beberapa bagian kecil. Dua, rebus terlebih dahulu kencur yang sudah dipotong-potong tadi. Di sini kita hanya butuh air rebusannya saja. 3. Rebus kencur menggunakan 1 gelas air. Kemudian tunggu hingga mendidih. Tidak perlu menunggu hingga airnya menyusut. Anda hanya cukup merebus kencur ini hingga mendidih saja. Setelah itu Anda tiriskan. 5. Tambahkan perasan air jeruk nipis ke dalam rebusan air kencur, kemudian aduk hingga merata. Setelah itu tunggu hingga menjadi hangat, dan minuman ini sudah siap untuk dikonsumsi. Minum ramuan ini 2 kali sehari. Minum secara rutin setiap hari. Insya Allah penyakit batuk, radang tenggorokan dan juga keringat dingin akan sembuh secara efektif. Jadi apabila Anda rutin meminum ramuan ini setiap hari, insya Allah penyakit yang Anda derita akan segera cepat sembuh. Mungkin di sini saja video saya kali ini. Semoga video ini bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.